Иджы адэкӏэ сыт жиӏэр? В том, что касается действия Аллаха Всевышнего между аль-Мурджиа и аль-Ваида. أهل السنة والجماعة الله تعالى и лэжьыгъэхэм, ищӏэхэм теухуауэ зи гугъу ищӏыр а къэдэр ӏуэхура, Аллахьым и ухыныгъэра. Абыхэм абы теухуауэ джэбрияхэмрэ къэдэрияхэмрэ я кум дэтщ. Джэбрияхэм жаӏэм хуэдэу жаӏэм, къэдэрияхэм жаӏэм хуэдэу жаӏэм. Джэбрия сыт? Аль-джэбрия жиӏэу щытмэ, къызытекӏыжар аль-джэбр псалъэра. Аль-джэбр жиӏэу щытмэ, зыгуэр ухагъэзыхьу зыгуэр пщӏынра, уэ ухуимыту зыгуэрым зыгуэр уигъэщӏэнра. Уэ ухуимыту, уи ӏуэху хэмылъу, зыри пщӏэну ухуимыту, зыгуэрым ухигъэзыхьу зыгуэр пщӏэнра. Ауэдэ хьэ фӏаща абы? Ауэдэ абы щӏыфӏащар Аллахь Тэхьэлам и лэжьыгъэхэм теухуауэ, и ӏуэху ищӏэхэм теухуауэ, Алыхьыра псори зи ӏэмыщӏэ илъыр, Алыхьыра псори зезыгъакӏуэр, дэ зыри дыхуитым, дэ зыми ди ӏуэху хэлъым. Жаӏати, мис ара ауэдэ щӏыфӏащар. Атӏэ ӏуэху зиӏысыр сыт? ӏуэху зиӏысыр жьым кърихьэкӏ псалъэм мыхьэнэ тхылъымпӏэ. Жьым тхылъымпӏэр зыхуеймкӏэ ехь. Ижьымкӏи ихьынкӏи хъун, сэмэгумкӏи ихьынкӏи хъун. Жьым къызэрихуэкӏым хуэдэ къэпсу, е псыр жьым къызэрихьэкӏым хуэдэ къэпсу, уэри дунейм тетура, зыри уриӏыс, Алыхьым узэригъакӏуэра. Мис а езыр къежьа нысхьэпкӏэ зэрызэригъакӏуэм хуэдэу узэригъакӏуэра, ара абы къикӏыр абы жаӏэ. Мис апхуэдэу жаӏэ. Мис ар абы щӏыфӏащар, аль-джэбр щӏыфӏащар, уэ зыри уриӏыс, ухэдэну ухуиткъым, къыхэпхыну ухуиткъым. Атӏэ ухагъэзыхьауэ къыбокӏухь, ухагъэзыхьауэ узэрагъакӏуэ, жаӏэ. Мис ара къытекӏыжар. Ар зы лъэныкъуэ. Нэгъуэщӏ зы гупи щыӏэ мыдкӏэ. Аль-Къэдэрие жери. Аль-Къэдэр псалъэм къытекӏыжауэра? Лӏо Аль-Къэдэрым къикӏыр? М? Э? Б. Мис абыхэм здрагъэлеяр цӏыхум и лэжьыгъэра, цӏыхум и ӏуэхущӏэкӏэра. Абы теухуауэ ирагъэлейри, цӏыхур езыр зэрыхудэкъэпс, зэрыхуей къэпсым хуэдэу тетщ дунейм жаӏэ. Езым и лэжьыгъэр къегъэщӏыж. Езым зыхуейр ещӏэж. Аллахьым и ӏуэху зыри хэлъ. Аллахьым хуэмейуэ щытми цӏыхум ищӏэфыну. Мис ар жаӏэ. Мис а аль-къэдэр ӏуэхур Аллахьым хуэфэщэххэм, бгъэдэлъыххэм, жари, къыщыбгъэдахэм, а цӏэр абыхэм къатенауэ ятелъщ къэдэрие. Ар щысымэ къэдэрие зыфӏэщыныр къэдэр щыӏэщ жызыӏарат, ауэ Абыхэм къэдэр щыӏэкъым, жари, мис абы теухуауэ фӏаща. Ар зэщхьыр цӏыхум нэгъуэщӏ зыгуэрым зыгуэр дагъуэ хуищӏу зыгуэр щыфӏищым и дей, о мыуэдыщ, ой мыуэдыщ, жиӏэурэ псоми зыгуэр щажриӏэм и дей, ахэм зыми а цӏэр къатемыну езым езым къыщытенэ щыӏэ. Езыр къытонэ а цӏэм. Ауэдэ къэпсура мыбыхэм къащыщӏар? Къывгурыӏуа а гупитӏыр? Зыр псори зи ӏэмыщӏэ илъыр Алыхьра? Жаӏэ, мыдрейм псори зи ӏэмыщӏэ илъыр цӏыхуращ, жаӏэ. Ахьлу суннэ уал джэмаӏэ тӏум я зэхуакум дэува. Тӏум я зэхуакум дэува. Дауэ зэрыдэувар? Жаӏэ сыт? Цӏыхум жаӏэ. Хуитщ къыхихыну ауэдэ, ауэдэ хуитыныгъэ иӏэ. Зыгуэр ищӏэнуми, зэрыхуейм хуэдэу ищӏэнуми ауэдэ хуитыныгъэ Алыхьым къритащ. Ауэ ауэдэ хуитыныгъэ кърита щхьэкӏэ, итӏанэкӏи Алыхьыр зыхуейм фӏэкӏыфыну, Алыхьыр зыхуейм икӏыфыну. А? Уэ зы круг цӏыкӏум уитщ мы дыкъэхъуряхь. А? Мис абы теухуауэ хуитыныгъэ къуитауэ уитщ абы. Ауэ Алыхьым ейуэ нэхъ иныжу щыӏэщ зыгуэр. Мис абы уикӏыфыну. Къывгурыӏуа? Мис ауэдэу Ахьлу суннэ уал джэмаӏэр ӏуэхум зэреплъ. Уэ ухуитщ зыгуэр пщӏэну. Ухуит щхьа узыхуитри Алыхьым иухауэ щыт. Езы Къурӏэнми къыщыкӏуа Уаллаху халакъакум уа ма та'малун. Алыхьым фэри фыкъигъэщӏа, фщӏэри къигъэщӏа, влэжьри къигъэщӏа. Лъагъурэ абы зэрыжиӏэр? Фэри фыкъигъэщӏа, влэжьри жи. Влэжьыр щыжиӏэкӏэ дэ длэжьыну дыхуитуращ зыгуэр. А длэжьыну дызыхуитыр дыхуит пэтрэ итӏани ари къигъэщӏа жи езым. А? Тӏури щыӏэ? Дэри ди ӏуэху хэлъ? А? Алыхьым и ӏуэхуи хэлъ. Ауэ къэпсу Къурӏэным зы аят хэтщ, Уама тэшаӏуна илла ан яша Аллах. Фэ зырикӏи мурад фхуэщӏыфынукъым, Алыхьым мурад имыщӏауэ. Яни фэ зыри зыгуэрым тепщӏыхьыфынукъым, Алыхьым ар тримыщӏыхьауэ. Мыбы къикӏыр сыт? Дэри зыгуэр тхуэщӏурэ, дэ мурад тхуощӏ, ауэ тхуэщӏ пэтрэ итӏанэкӏи Алыхьым дыпыщӏа зыгуэркӏэ, Алыхьым и ухыныгъэ. Зэдэу зыпыщӏауэ къыбгурыӏуэн хуейуэрэ, зы къыхэпхын хуейра? Алыхьым фӏэкӏа ӏуэхум хэлъым жыпӏэу, е цӏыхум фӏэкӏа нэгъуэщӏым и ӏуэхум зыри хэлъым жумыӏэу, и кум удэувэн хуейуэрэ, иджы ара Ахьлу Суннэ уал Джэмаӏэм ещӏа и кум дэува. Мы къэдэрым теухуауэ иджыри къэкӏуэну Алыхьым жиӏэмэ, нэхъ щхьэхуэу тепсэлъыхьыну. Ауэ иджыпсту дызыхуейр Ахьлу Суннэ уал Джэмаӏэр и кум зэрыдэува дыхуейуэрэ а ӏуэху кӏэщӏ.